«Даймохк» газето дӀакхайкхийначу «Ас йоьшу нохчийн маттахь» цӀе йолчу боламехь дакъа лоцу нохчийн мотт, истори кхиоран институто. Хасаев Хьамзат, «Лаьмнашкахь». Аьхке чекхъяла гергахнера, дӀаоьхура хаза сирла денош. Иштта цхьана дийнахь шуьйта Ӏордан аьтту берца хьалаболчу новкъахула воьдуш вара къена таллархо Аций Халид. Цо акхаройш толлу дукха хан яра. Делахь а Халид дика лелалуш, бӀаьрг сирла болуш, экханан топ нийса тухуш вара. Халид зуламе доцу экъа дуьйш хӀаллакдеш дацара. Цуьнан доккха мостагӀалла дара берзалошций, чагӀалгашций. Оцу тешам боцучу акхарошка къиза хӀаллакдора кхидолу экха дийндарш, церан кӀорнеш, муьлш. ХӀинца къеначу Халида арабаьккхина некъ тӀеӀалашо йолуш бара. Иза наггахь кочара турмал караоьций, лаьмнийн баххьашка хьожара. Цуьнан тидам хуьлура массо а хӀуманна, хьуьнчуьра хезачу шахтатаний, буххула охьадогӀучу шаройн Ӏордан гӀовгӀанан. Каьллаш чохь Халид хьош яра туьханан талхаш. Туьха чӀогӀа оьшура дийнаташна. Некъахо кхечира тӀулг некъах схьадеттачу сирла шовла долчу метте. Кхузахь садаӀа мегар ду, аьлла, говрах воьссира Халид. ТӀера таьлсаш, нуьйр схьа а эцна, паргӀат а даьккхина, яжийн багара дуьрста схьа а яьккхина, говр дӀахийцира цо. ТӀоьрмаг чуьра сискаллий, кӀалдий, хӀоххий схьа а эцна, тӀе шийла шовда а молуш, хӀума юуш садоӀуш Ӏаш, Халидана тӀекхечира говрахь вогӀуш волу хьуьнан хехо Аьснар. ГӀоза юург хуьлда хьан, олуш, говрара воьссира иза. ТӀехила, цхьаьна кхоллар ю вайша, аьлла, хьалагӀаьттира Халид. Могуш-барт хаьттина, охьахиира Аьснар а. Цхьацца хабар дуьйцуш, сискал а юуш, тӀе шовда а молуш Ӏаш вара и шиъ. Де суьйранна десча, ши накъост новкъахула хьалагӀаьттира. Халидана жима хала деш, Аьснара кхуьнан говр кечйира, бага дуьрста а йоьллина, нуьйр тиллина, таьлсаш тӀе а деттира. Цкъа хьалха луьйта лаьцна Халид говра а хаийна, юха ша говра хиира Аьснар. Шина некъахочо шайн некъ дӀаболийра лаьмнашкахьа. Дукха хан ялале бода буьйлира. Жимма дӀавахча, хӀима дӀакхачале, цхьана басах дӀалатийча санна лаьтташ лоха техкина тхойнаш долчу цӀенош тӀекхечира Халидий, Аьснарий. Адамаш тосаделла жӀаьла гӀо-гӀо даьккхира. ДӀадала йовсар, аьлла, Аьснар вистхилча, жӀаьла бехкалдахча санна жимма гӀирт йина дӀатийра. Иза яра хьуьнан хехо вехаш волу хӀусам. ЖӀаьлиг гӀовгӀа хезна араяьллачу хӀусамнанас Халиде маршалла а хаьттина, ши говр дӀаӀалашйира царна буьйсанна кхоа луш. Аьхке дӀаялаза елахь, суьйре гӀехь шийла яра лаьмнашкахь. Чуеанчу хӀусамнанас сиха хьалалатийра мехкадаьтта дутту шиша долу стогар. Говрашкахь беха некъ бина болу Халидий, Аьснарий гӀелвеллера. Кху шинна хьалха беллина болу кхача а бара нацвоцчу буур болуш безамехь. Керла деттина ахьар йижарий ший, кӀегаш тӀехь деттина дакъина жижигий, женехчий, шура тоьхна Ӏаждарбечу чайий. Цхьацца дуьйцуш, Аьснара элира: «Делахь, Халид, ма дика ду-кх ахь и туьха дохьуш. Кхушара ламанца дежийлаш дика а хилла, хьуьнхахь стоьмаш, дечкий, хӀуш, попа, ножа дуккха а хилла, чӀогӀа оьшура иза». Халид яхьаш йолу и туьха гӀорзнаш хьуьнчу ирзошка охьаяхка езаш яра, гезаршка, лунашка тӀе мотт хьекхийта.